Şu abine söyler misin şu şeyi kapatsın? Ben kediciyi yapayım. Çok tatlı.
heykeller burada yeniden hayat bularak sergileniyor. Evet, şu anda Türkiye'nin 30. Olgunlaşma Enstitüsü.
toplayan adamın üstü başı böyle mi olur? Hem senin kağıt araban nerede? Abi çoluğum çocuğum var. Kurban olayım salın gideyim. Oğlum kimsiniz lan siz? Nasıl şirket açmadınız oğlum adama? Bana gelmedi seni bak. Veysel. Şuna bak.